Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muhadditsu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Karena paling Allah inna Allah ta'ala la yas'alu abda nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala satemene Allah ta'ala iku layas alu yakti utawa mesti bakal nakoni atau menanyakan. Iku layas alu bakal nakoni utawa menanyakan sapa Allah al abada ing kawula yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Hatta yas'alahu hingga nakoni sapa Allah ing abad. Hatta yas'alahu hingga nakoni sapa Allah ing abad ma ing apa mana'aka kang nyegah apa ma ing sira. Mana'aka kang nyegah apa ma ing sira. Idza ra'aita nalika ningali sapa sira utawa weruh. Idza ra'aita nalika weruh sapa sira utawa ningali sapa sira al mungkara ing barang mungkar, barang kang ora diridani Allah, iku jenenge mungkar. Al mungkara ing barang mungkar utawa barang kang ora diridani Allah utawa barang kang disengiti syarak padha mawon. Antung kirahu yen to ingkar sapa sira ing mungkar. Antung kirahu angkara yungkiru yen to ingkar sapa sira ing mungkar. Apa sebabe sira nalika weruh barang mungkar kok ora gelem ingkar? Ngopo sebabe? Bakal diurus besok di dalam akhirat. Karena kamu melihat kemungkaran, kenapa kamu tidak bergerak merubah? Apa sebabin nalika weruh kemungkaran kok ora ingkar, ora gelem atine sengit? Seharusnya kalau kita melihat tindakan kemungkaran itu hatinya harus benci, jangan sampai senang. Sebab Allah tidak senang. Nah, kalau Allah tidak senang kok kita senang, itu tidak boleh. Apapun yang dibenci oleh Allah, kita sebagai orang muslim harus jangan sampai tidak benci, harus benci. Kalau Allah benci, kita harus benci, begitu maksudnya. Faida laqana mongko nalika mulang sapa Allah. Faida laqana mongko nalika mulang sapa Allah al-abada ing kawula hujjatau ing hujjai Allah. Hujjatau ing hujjai Allah qala ngendika sahabat, ya Rabbi duh pangeran kula. Ya Rabbi duh pangeran kula. Rojau tuka ngarep-arep ingsun ing panjenengan.
rajau tukang ngarep-arep utawa mengharap sapa ingsun ing sira wa fariqtu ai khiftu min adahum ora kok pecah belah tapi wedi wa fariqtu lan takut utawa wedi sapa ingsun wa fariqtu nek faraqtu pecah belah gitu misah niki fariqtu ai khiftu wa fariqtu ai khiftu min adahum wa fariqtu lan wedi sapa ingsun minanasi saking oleh dilarakake menungsa ngono wa fariqtu lan wedi sapa ingsun minanasi saking oleh dilarakake menungsa ai min adahum ngono roh mim ha haba ngan abi sa'idin innallaha ta'ala sa'tamani Allah ta'ala iku la yadhaku yen ta apa yakti ke sungguh ngono ya lame kelam apa taukid sungguh utawa yakti nek cara Jawa sungguh nek dohika yen aku guyun mosok Gusti Allah guyu sing dikarepake ngridani ngono meridoi innallaha ta'ala satemene Allah ta'ala iku la yadhaku sungguh meridoi ngono aja dimanani guyu nek guyu kowe kleru lengan iku la yadhaku sungguh meridoi sapa Allah ing sira ridane iki seneng ila salasatin maring wong telu ila salasatin maring wong telu as-safu siji barisan jamaah as-safu siji barisan jamaah fi sholati ing dalem salat ana barisan jamaah salat Gusti Allah seneng ridho banget seneng banget as-safu siji barisan jamaah fi sholati ing dalem salat warajululan menungso aja wong lanang ail insanu ngono warajululan manungso yusolli kang salat sapa rajul yusolli kang salat sapa rajul fi jawfil laili ing dalem tengah wengi fi jawfil laili ing dalem tengah wengi tegese salat tahajud ngoten karepe yusolli kang salat tahajud ben gampang ya yusolli kang salat tahajud sapa rajul fi jawfil laili ing dalem tengah wengi sing dikarepake tengah wengi ora kudu jam 12 pas mboten nggih dikarepake ya jam 12 ke bawah apa ke atas apa ke bawah 12 terus 1 2 niku jenenge jam pira yaiku sepenting sudah jam 12 ke atas dadi jawful lail tidak harus jam 12 fi jawfil laili ing dalem tengah wengi warajulu lan manungsa yuqatilu kang perang sapa rajul wong Islam yuqatilu kang merangi kufar sapa rajul warajulan wong Islam warajulan wong Islam yuqatilu kang merangi sapa rajul khalfal katibati ing dalem burine tumpukan pasir khalfal katibati ing dalem burine tumpukan pasir tegese merperang karo wong kafir terus sing wong Islam nganggo adang-adang
pencegahan apa iku jenenge bagor utawa apa sak piturute kanggo tameng iku lho, kanggo nisbati pedane nganggo senjata. Nah, senjata kene ndure kene ana tamenge pasir niku. Lan ora kudu pasir, sembarang dengah sing bisa kanggo ngaling-alingi. Ngan Abi Sa'id innallaha ta'ala sak temene Allah taala iku layat dhali'u ittala ayat dhali'u. Innallaha ta'ala sak temene Allah taala iku layat dhali'u yakti mresani tegese nurunake rahmat ngono. Iku layat toli yakti mresani tegese mresani iki paring rahmat ngono. Iku layat toli yakti paring rahmat sapa Allah fi lailatin nisfi ing dalam wengine separo min Sya'bana saking bulan Sya'ban kaya dene niki Sya'ban. Fayaghfiru mongko ngapura sapa Allah li jami'i khalqihi maring sekabehi makhluke Allah, li jami'i khalqi maring sekabehi makhluke Allah, illa li musyrikin kejaba maring wong kafir ae kafirin musyrik sing dikarepake wong kafir. Illa li musyrikin ae kafirin kecuali orang kafir. Au musyahinin utawa wong kang mungsuan. Au musyahin utawa wong kang mungsuan. Al musyahinu wa al-mu'adu awis sahibul bid'ah al-mufariqu li jama'atil ummah. Dikarepake musyahid iki wong sing mungsuhan utawa wong sing nglakoni bid'ah utawa wong sing misah dari jamaah ummah jama'atil ummah. Jadi Allah ridho tegese selalu memberikan rahmat kepada hambanya di malam nisfu Sya'ban nanti, tanggal nisfu Sya'ban, malam nisfu Sya'ban ya, malam nisfu Sya'ban ini Allah memberikan ampunan kepada siapapun kecuali orang musyrik. Orang musyrik orang kafir sing dikarepake, orang musyrik orang yang bermungsuhan. Maka usahakan kalau kita sebagai orang muslim itu ada ganjelan hati atau jengkel kemarahan hati, nanti nisfu Sya'ban itu supaya dilepaskan. Jangan sampai kita mempunyai hati mungsuh pada sesama orang Islam, khususnya itu di malam nisfu Sya'ban. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha rawha Ibnu Majah ngan Abi Musa dhaifun. Jenenge hadis dhaif itu sebetulnya tidak boleh untuk ifta. Dhaif, hadis dhaif itu tidak boleh untuk difatwakan atau diterangkan orang lain sebetulnya, hanya untuk diamalkan. Kalau diamalkan boleh, tapi kalau untuk hujjah pedoman orang umum itu tidak boleh sebetulnya itu, karena ada hadis dhaif. Hadis dhaif itu tidak mesti tidak dari Rasul. Nah, kalau maudhu itu hadis palsu, Nabi tidak bicara tapi dikatakan, itu palsu. Banyak itu hadis palsu itu banyak sekali. Nah, kalau hadis dhaif itu hanya rawinya yang menceritakan hadis itu ada yang tidak jujur. Umpamanya yang menceritakan hadis itu ada orang pendusta satu, umpamanya rawinya hadis itu 10, satu saja ada yang bohong, itu dhaif. Padahal itu hadis ada jelas-jelas itu dari Rasulullah, tapi ada rentetan rawi hadis itu
di salah satu 10 perawi itu ada yang bohong satu saja itu sudah dhaif. Hadis kan banyak, ada hadis mu'an, ada hadis musalsal, ada hadis mu'dal, macam-macam. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala saat temani Allah ta'ala iku layak jabu yakti kagum sapa Allah. Iku layak jabu yakti kagum sapa Allah minasyabi saking pemuda, minasyabi saking pemuda, laisat kang ora ana, laisat kang ora ana iku lau kedue syab apa sab watun cenderung maring kesenengan nafsu, apa sab watun cenderung maring kesenengan nafsu. Maksudnya iki Gusti Allah kagum ana bocah pemuda kok iso ngempet nafsu. Nah iki kagum. Kagum iki seneng ngaten. Aku sangat mengagumi kamu, padane sangat mengagumi itu berarti seneng. Nah semono Allah itu layak jabu, seneng mengagumi kepada pemuda atau pemudi yang bisa mencegah nafsunya, Soba itu cenderung kepada kesenangan nafsu. Jadi seorang pemuda atau pemudi yang bisa mencegah hawa nafsunya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala. Jadi sebaiknya begini. Jadi kalau kita itu pamannya jenenge cara Ibnu Abbas, al hawa ilahun min dunillah yubadu. Hawa keinginan nafsu itu sebetulnya Tuhan yang selain Allah yang disembah. Jadi cara pengendikane Ibnu Abbas, al hawa ilahun min dunillahi yubadu. Hawa ki apa to? Keinginan nafsu itu sebetulnya Tuhan selain Allah yang disembah. Gampangane orang itu kalau mengikuti nafsu berarti nyembah nafsu. Mengikuti nafsu itu berarti nyembah nafsu. Ini cara sahabat Ibnu Abbas ngoten. Lah mulane sebaiknya itu kalau kita tidak bisa lepas dari nafsu, nafsu iya, seton iya. Nah ini kan berat. Nah, terus bagaimana solusinya kalau kita itu umpamanya terjebak melakukan sesuatu yang tidak baik umpamanya. Ini seperti itu. Hatul wali man tawala ta'atuh lam yatakhalla lahu maksiyatuh. Nah, kalau walinya Allah itu orang yang selalu taat kepada Allah. Andai kata lah niki lho. Andai kata terjebak atau terpaksa melakukan sesuatu hal yang merupakan pelanggaran, ini segera mentas atau segera bangkit istighfar kepada Allah atau meminta ampunan kepada Allah. Jadi haddul wali man tawala ta'atuh lam yatakhalla lahu maksiyatuh. Walinya Allah itu orang yang selalu taat kepada Allah, orang pernah kesela-selanan. Maksudnya andai kata terjebak kemaksiatan, segera langsung astagfirullahaladzim, bertobat kepada Allah. Nah, kita usahakan andai kata kita melakukan sesuatu hal yang tidak baik, kita terus istighfar kepada Allah gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala saat temani Allah ta'ala
iku layumli ora kesusu neksa, iku layumli ora kesusu neksa, tidak segera menyiksa, ngono ya. Asal iki nek jane lam iki lam zaidah niku, jane niku innallaha taala layumli kuwi lam zaidah. Nek cara nanggon sarah-sarah hadis niku lam zaidah. Dadi ora kok yakti ngono ora. Iku layumli ora kesusu neksa, tidak tergesa-gesa menyiksa ngono. Dadi amlayumli ke menunda asline, dadi ora kesusu. Lidoli mare wong kang dolim hatta idza akhadhu hingga nalika niksa utawa nurunake siksane sapa Allah ngono. Hatta idza akhadhu hingga nalika nurunake siksane sapa Allah ing dolim. Hatta idza akhadhu hingga nalika nurunake siksane sapa Allah ing dolim lam yuflithu aflata yuflitu lam yuflithu mongko ora bisa nglepasake, lam yuflit mongko ora bisa nglepasake sapa Allah ing dolim. Dadi kowe ngono, innallaha ta'ala la yumli dolim hatta idza akhadahu lam yuflitu. Orang itu kalau zalim biasanya sok dimbut-mbut. Dimbut-mbut itu maksudnya ditunda-tunda. Allah itu kalau orang zalim itu tidak segera menyiksa itu tidak, tapi ditunda-tunda, dinanti-nanti. Untuk apa? Untuk disiksa yang lebih dahsyat. Jadi tidak tergesa-gesa menyiksa itu bukan berarti apa? Akan diampuni, tidak. Barangkali kalau sudah bisa bertobat itu bisa diampuni. Jadi orang yang dolim itu biasanya oleh Allah itu siksaannya ditunda-tunda, tidak segera disiksa. Hatta idza akhadahu lam yuflitu, sehingga apabila kalau sudah melepaskan siksanya tidak akan bisa melepaskan. Nes kudu nes tekan titi wancine pasti dilepaskan. Maksudnya wis dikai enah, sudah dikasih tempo tidak mau bertobat kepada Allah, ini pasti akan dilepaskan dan siapa pun saja tidak ada yang bisa menghalangi. Iki biasanya ngono, innallaha ta'ala la yumli dolim niku. Allah biasanya itu menunda siksaan orang yang dolim. Mulane nek wong dolim niku wong sing kurang ajar kadang-kadang malah umure panjang gitu. Rezekine malah kadang-kadang lancar. Mandang sing apik rezekine malah seret. Nah, itu untuk menguji orang Islam. Ana wong dolim itu tidak diuji. Wong dolim itu diperdayakan, dilulu nek cara Jawa, ngerti dilulu. Ayo, wis ben jarne ae ngene padane, diperdayakan. Wong orang ibadah kok dikei rezeki akeh. Nah, itu namanya diperdayakan. Selama isih maksiat terus melanggar aturan terus kok dikai rezeki akeh, sing ibadah bagus malah napa sithik. Nah, itu bagaimana nek wong Islam sing rezekine sithik ngibadah kok rezekine seret, itu baru diuji oleh Allah sabar atau tidak. Nah, kalau orang tidak Islam diberi kelancaran rezeki, tidak ibadah kok diberi kelancaran rezekinya, itu diistidraj, dinapa jenenge diperdayakan, dilulu. Istidraj nek cara bahasa Arab iki istidraj, diperdayakan, dilulu. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala satemene Allah taala iku layang faud yakti atau pasti paring manfaat sapa Allah
Innallaha ta'ala satemene Allah ta'ala iku layang fa'u yakti paring manfaat sapa Allah al abada ing kawula utawa sapa wae. Habet iku sapa wae. Bidampi sebab dosa. Yudnibu kang nglakoni dosa kuwi. Yudnibu kang nglakoni dosa sapa ngabet ing dosa. Yudnibu kang nglakoni sapa ngabet ing dosa ngono ya. Maksudnya piye? Sungguhnya Allah itu memberikan kemanfaatan kepada orang yang melakukan dosa. Kok ngono piye? Iki mulane ana ngene hadis sesungguhnya Allah itu akan memberikan kemanfaatan kepada orang yang melakukan dosa. Lho wong nglakoni dosa kok malah dikai kemanfaatan piye? Ini maksudnya orang yang melakukan dosa kemudian terus menyesali perbuatan dosanya, ngono lho. Nah, ini mulane mengeki kemanfaatan seperti itu. Jangan salah paham kamu. Iki sing dikarepake hadis, Allah memberikan kemanfaatan kepada orang yang memberikan apa? Yang melakukan dosa, yang orang itu setelah melakukan dosa terus menyesali perbuatan dosanya, ngono. Aja teko pokoke ngarep nglakoni dosa, bukan seperti itu. Nglakoni dosa sing terus menyesali perbuatan dosanya, ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala la yaghfiru 'abda bidzambi yudnibu. Akan ada lagi ada hadis yang sebab melakukan dosa orang itu masuk surga, akan ada ya. Sebab melakukan dosa kok mlebu swarga itu bagaimana? Karena melakukan dosa kok bisa masuk surga. Ini sama dengan ini. Ada orang melakukan dosa, sebab melakukan dosa terus apa? Bisa masuk surga. Kok seperti itu? Lah ini karena melakukan dosa itu terus menyesali perbuatan, bertaubat kepada Allah, gitu loh. Jangan salah paham. Ini kok hadis kok karena melakukan dosa kok malah masuk surga? Tidak mungkin melakukan dosa kok masuk surga. Aku bisa masuk surga. Maka dari itu setelah melakukan dosa bertaubat kepada Allah karena terus hatinya menyesali perbuatan dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala satemene Allah ta'ala iku muhsinun, dat kang gawe kebagusan. Iku muhsinun, dat kang gawe kebagusan. Fa ahsinu, mongko gawe bagus sapa sira kabeh. Ra Ibnu Adiyin ngan Samurata. Allah itu dat yang berbuat baik, maka fahsinu, berbuat baiklah kamu sekalian. Kalau dalam Al-Qur'an apa itu? Fahsin kama ahsanallahu ilaik. Fahsin kama ahsana ilallahi. Ahsin, berbuatlah kamu sekalian, berbuatlah kebaikan kama ahsanallah, sebagaimana Allah berbuat baik kepada kamu sekalian. Ini nek cara nang Quran. Dadi nek cara hadis innallaha ta'ala muhsinun fahsinu. Sesungguhnya Allah itu zat yang membuat kebaikan, berbuat baik, atau dikatakan fahsinu, berbuat baiklah kepada siapapun. Ngono. Amalane Al-Qur'an ahsin kama ahsanallahu ilaik, wala tabghil fasad. Berbuat baiklah kamu sekalian sebagaimana Allah berbuat baik kepada kamu sekalian. Maka seperti ini supaya kita lakukan. Berbuat baiklah kepada siapapun sebagaimana Allah berbuat baik kepada kita sekalian. Ini anjuran dari Allah seperti itu. Jadi kalau seorang muslim, apalagi orang Islam yang tidak pernah mengaji, enggak tahu konstitusi Islam, tidak tahu ta'riful Islam, akhirnya berbuat seenaknya sendiri. Nah, kalau seperti ini kan ngerti.
kaidah-kaidah Islamiyah. Bagaimana kaidah Islamiyah? Nah, seperti ini. Kita supaya diperintah supaya berbuat baik pada siapapun. Sebab al-muslim akhul muslim. Orang Islam itu saudaranya orang Islam. Aku saudaranya kamu, kamu saudara saya. Maka kalau ada kemungkaran kita ingatkan. Itu kemungkaran jangan dilakukan karena itu tidak baik. Umpamanya itu. Sudah sekarang nasional ya sudah. Kalau sudah saya ingatkan kamu tidak mau ya sudah. Sebab aku ngerti kalau kamu adalah saudaraku. Al-muslim akhul muslim. Diingatkan nggak mau ya sudah. Yang penting kita sudah mengingatkan gitu loh. Jadi sebagai orang muslim itu dengan kalau nahi mungkar harus dengan cara yang baik. Amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar ya juga bil ma'ruf. Tadi amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar juga bil ma'ruf. Perintah apik ya nganggo cara sing apik, nahi kemungkaran juga dengan cara yang baik. Itu cara Islam seperti itu. Ojo asal amar ma'ruf nahi mungkar. Perintah kebaikan dengan cara yang baik. Nahi kemungkaran, mencegah kemungkaran dengan cara yang baik. Jangan asal-asalan. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala satemene Allah ta'ala iku mal qadi. Iku mal qadi sartane penegak hukum. Mal qadi itu sendiri penegak hukum ya. Penegak hukum itu ya kita sebagai orang muslim, ada polisi itu penegak hukum ya. Terus ada KPK, ada kejaksaan, itu semuanya penegak hukum. Innallaha ta'ala satamna Allah ta'ala iku mal qadi sartane penegak hukum malam yakhif selagi ini orang nyeleweng sapa qadi malam yakhif selagi ini orang nyeleweng sapa qadi amdan dengan sengaja. Allah itu maksudnya Allah itu tetap menolong membantu kepada penegak hukum selama penegak hukum itu tidak menyeleweng. Nyeleweng apa? Nyeleweng aturan. Ana penegak hukum kok anggar ana sesuatu ada masalah sebetulnya salah, tidak disalahkan, tapi karena diseseli uang tidak mau menghukum atau tidak mau proses. Nah, karena apa? Karena disuap, itu tidak boleh seperti itu. Yang dimaksud sini Allah akan membantu atau menolong penegak hukum selama penegak hukum itu tidak nyeleweng aturan. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala satamni Allah ta'ala iku mal qadi sartane penegak hukum malam yajur selagine ora zalim. Malam yajur selagine ora zalim. Ayadlam selagine ora zalim sapa qadi. Faida jaro mongko nalika zalim sapa qadi utawa nyeleweng sapa qadi tabarra'a mongko bebas sapa Allah. Tabarra'a mongko bebas sapa Allah tidak mau intervensi dari mereka minu saking qadi wal zamaulan netepake sapa Allah ing qadi wal zamalan tepake sapa Allah ing qadi asyaitana ing setan. Kalau Allah itu tetap menolong pada penegak hukum selama penegak hukum itu tidak nyeleweng aturan. Faida jaro tabara Allah minhu. Apabila penegak hukum itu nyeleweng, Allah bebas, Allah tidak mau intervensi darinya dan Allah akan menetapkan setan sebagai temannya. Arokab Hakim Hakobeh Hakim bin Abi Aufa. Innallaha ta'ala satamni Allah ta'ala iku mada ini
nulungi wong kang duwe utang. Nah, ngono. Innallaha ta'ala satemene Allah taala iku mada ini sarta nulungi wong kang duwe utang. Utang wajib dadine. Mada ini sarta nulungi wong kang duwe utang wajib utawa sunat. Hatta dia singgo nyarutang utawa mbayar utang. Hatta dia singgo nyarutang utawa mbayar utang sapa dain tenau ing utange dain malam yakun selagine ora ana malam yakun selagine ora ana apa dae nuhu utange dain malam yakun selagine ora ana apa dae nuhu utange dain iku fima ing dalem barang yakrahu kang sengit ing ma sapa Allah yakrahu kang sengit ing ma sapa Allah yakrahu ki hae bukan hak dhamir tu kariha yakrahu balungan kalimat maksudnya rak ngono yo innallaha madain hatta yadiyadainahu malam yakun tenu fima yakrullah. Allah itu akan menolong orang yang punya hutang. Orang-orang tua kita itu punya hutang, Allah itu akan menolong. Allah itu akan menolong kepada orang yang punya hutang, tapi hutangnya hutang karena hutang wajib, padane hutang wajib atau sunat. Hutang karena apa? Hutang untuk memberikan nafkah pada anak istri, itu barang wajib, atau hutang sunat karena untuk menyuguh tamu tidak punya makanan, kemudian hutang makanannya, hutang warung untuk menyuguh tamu pamane. Nah, ini nanti orang itu pasti akan ditolong oleh Allah. Untuk apa? Untuk bisa melunasi utangnya itu pasti dia akan ditolong. Nah, tapi kamu jangan salah paham. Ini fima yakrahullah. Selama malam yakun denu fima yakrahullah. Selama hutangnya itu tidak hutang yang untuk dibenci Allah. Nah, ini yang harus diketahui itu. Nah, kalau hutang untuk sesuatu yang dibenci oleh Allah, umpamanya saya hutang 100 juta untuk apa? Untuk kemaksiatan. Nah, ini tidak tanggung seperti itu. Nah, kamu jangan enaknya sendiri, wah pokoknya aku hutang yang banyak, sementing akan ditanggung oleh Allah. Bukan seperti itu. Ini ada kata-kata malam yakun tenuhu, ya, malam yakun tenu fima yakrahullah. Selama hutang itu tidak hutang sesuatu yang dibenci oleh Allah. Nah, ini anggar utang padane utang bank barang itu kan ya ndak, Allah tidak suka seperti itu. Aja mongko nek sing bank akeh pura utang bank. Kathah napa mboten? Kathah. Nah, bagaimana? Ane bank itu biasanya ada bunganya atau tidak itu? Ada bunganya toh. Nah, jadi sebetulnya ya ndak boleh kalau kita utang bank itu ndak boleh. Kecuali memang lidarurat itu terpaksa, itu boleh-boleh saja. Jadi kita itu susah kalau melihat hadisnya Nabi itu, kalau kita tidak melakukan riba ya nanti bisa makan beleduge atau debunya riba. Nah, antara lain ya itulah, semua negara itu kan begitu, uang itu mesti lewat bank kan begitu. Nah, lewat bank. Nah, bagaimana kalau lewat bank? Kita lihat saja. Uang yang ada di bank itu campur haram dan halal, kan campur itu. Halal dan haram campur jadi satu, namanya apa? Subhat. Ini kan? Nah, subhat itu termasuk apa? Haram. Jadi
al halalu bayyinun wal haramu bayyun wa ma baina mustabihat. Kalau halal itu jelas, haram juga jelas. Jadi antara halal dan haram itu namanya subhat. Nah, subhat itu termasuk barang haram. Nah, kamu supaya ngerti ya. Jadi uang duit, uang pemerintah itu ada haram, ada yang halal. Kumpul jadi satu di bank. Nah, di bank ini kumpulan haram dan halal. Kamu jangan memutuskan ini haram dan ini halal, karena itu subhat. Barang halal batas apa jenis pajak rumah, pajak sawah dan sebagainya, pajak WTS barang itu kan kumpul jadi satu di bank itu. Maka uang selama masih di dalam bank itu campur halal dan haram. Kalau campur dinamakan apa? Subhat. Nah, subhat itu termasuk barang haram. Nah, kemudian kita punya madzhab Imam Syafi'i, al-amru idza daqa ittasa'a. Dalam kaidah fikih kan begitu. Sesuatu itu kalau sudah sempit jadi akan luas. Al-amru idza daqa ittasa'a. Al-amru idza daqa ittasa'a. Sesuatu itu kalau sempit nanti akan jadi luas. Maksudnya ketika uang haram dan halal itu di bank itu dalam keadaan kesempitan, sempit. Nah, kalau sudah keluar dari bank itu namanya jembar atau luas. Nah, jadi al-amru idza daqa ittasa'a. Uang ketika di bank itu sempit. Sempit itu rupek. Nah, kalau sudah lepas atau keluar dari bank namanya ittasa'a, jembar, halal. Ngono lho. Contohnya ngono. Ono pegawai negeri. Pegawai negeri itu kan bayare biasanya kayak tanggal 6 biasanya gitu. Tanggal 6 apa tanggal tua? Tanggal 1-2 padane ya. Tanggal 1-2. Waktu di bank itu uang itu haram dan halal itu campur, berarti subhanallah. Ketika uang itu sudah diberikan kepada Pak pegawai, ini Pak bayarnya sampean iki lho, oh nggih, terima kasih. Nah, kalau sudah keluar dari bank itu sudah halal. Karena itu sudah ittasa'a. Mulane al-amru idza daqa ittasa'a. Barang ini wis sempit dadi napa? Luas iki karepe halal. Iki nek cara kaidah Imam Asy-Syafi'i kaya ngoten niku. Nah, banyak kaidah-kaidah Islamiyah itu sing seperti itu. Termasuk kaya apa niku nek cara tawaf ya. Tawaf itu bagaimana lanang wedok campur jadi satu itu gimana? Ya ora semang gimana ora semang ribut. Memang tawaf itu lanang wedok campur jadi satu, lanang wedok uruket niku. Ame ngelilingi Ka'bah tapi lanang wedok campur, mongko nek singgol kan batal. Lanang wedok singgolan batal napa mboten? Batal. Nah, terus ini njuk piye nek kaya ngene iku? Itu ambil kaidah. Dadi napa? Dadi perkara sing angel ngreksa niku lho. Dadi nanggon kaidah fikih itu diperbolehkan karena apa? Sulit untuk menjaganya ngono. Kuwi nanggon kaidul fikih. Nah, nek tawaf niku wong lanang itu campur dadi siji kon ra singgulan nek cara nanggon kitab muhadzab saraen nggih. Sing alamis, sing batal, sing malmus ora batal, mergo disinggo, sing nyenggol sing batal. Nah, iku nek cara nanggon kitab muhadzab nika, anjur nanggon qawaidul fiqhiyah, iki njur kepiye? Tidak apa-apa, karena itu termasuk sesuatu yang sulit untuk menghindari. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala wal khaliq. Innallaha ta'ala sa'tamni Allah ta'ala huwa ya Allah ta'ala iku al khaliqu, dat kang gawe sekabeh makhluk.
iku al khaliqu dat kang gawe kabeh makhluk. Al khaliqu dat kang gawe kabeh makhluk, al qabidu tur dat kang apa jeneng membuat sempit. Al qabidu yang membuat sempit. Al-qabidu kang gawe sempit, membuat sempit. Al-basitu kang membuat jembari rizki. Al-basitu kang gawe jembari rizki. Ar-raziqu kang paring rizki. Ar-raziqu kang paring rizki. Al-musairu kang ngundhakake rega. Al-musairu kang ngundhakake rega. Sing ngundhakake rega ki ya Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dadine sing ngundhakake rega janjen asline ya Gusti Allah, ora kok wong. Asline iki Gusti Allah. Dadi Gusti Allah ngrentekake atine menungsa. Ngono ta? Atine menungsa dikrentekake karo Gusti Allah. Dikrentekake akhire dikae ngerti dundake regane. Dadi senajan Allah ki tetep iki lewat menungsa. Atine menungsa dikrentekake supaya ngundhake rega. Mergo apa? Ada sesuatu penyelewengan dalam agama. Karena banyaknya korupsi, banyak macam-macam didiamkan, kemungkaran didiamkan. Ini sebetulnya akan menjadikan pergo-rego saya mundhak niku. Ana padane kaya korupsi ora diapa jenenge, ora diatasi yang serius, ini akibatnya seperti ini. Nah, iki ndak klebu ning kotar. Sebetulnya kan darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, nolak sesuatu yang merusakkan negara itu harus lebih diutamakan, diberantas dulu. Itu jenenge darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Dadi aja mek ekonomi tok Mas, sing harus diutamakan itu pemberantasan korupsi dulu, pemberantasan tingkah laku yang tidak baik itu yang diutamakan dulu. Ngala jalbil masalih, ngono lho. Pemberantasan apa saja yang menjadikan kerusakan negara itu harus diutamakan, didahulukan. Nah, ekonomi setelah itu nanti akan baik. Nah, sintian mendomong ekonomi, cara sebaiknya ekonomi bagaimana. Korupsi ini nengke wae ya. Kocrot jenenge ini. Ora cara nganggo agama Islam ya negara iki payah. Nah, cara kula niki arep ora negara Islam ya ora apa-apa, sing penting iki aturannya yang dipakai itu loh. Masalah negara Indonesia mau dinegarakan apa sing penting aja negara kafir. Sudah bukan negara Islam ya tidak apa-apa, tapi yang penting aturannya itu yang dipakai. Aturan Islam itu supaya yang dipakai, ngono loh. Nah, daripada negara Islam tapi aturannya tidak dipakai, lebih baik tidak usah negara Islam, tidak apa-apa, tapi aturan Islam yang harus dipakai, ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Al-musairu kang ngundhakake rega sapa Allah. Wa inilan sak temene ingsun iku la arju yekti ngarep-arep sapa ingsun. An alqiya ing ento muga-muga ketemu. An alqa yen muga-muga ketemu sapa ingsun. Allah ing Allah. Wala yatalibuni. Lan ora ana kan nuntut ing ingsun. Walayat talibun itolaba yat talibu. Walayat talibuni lan ora ana kan nuntut ing ingsun sapa hadun wong sewiji. Bimad lamatin kelawan penganiayaan. Bimad lamatin kelawan penganiayaan. Dzalam tuha kang ngani ngoyo sapa ingsun ing madlamah.
Dolam tuha kang ngani ngoyo sapa ingsun ing madlamah iyahu ing ahadun fidamin nuntut fidamin ing dalam darah wala malil lan ora nuntut harta ngono. Rawa hamim dal taha hamba haqqah ngan anasin. Innallaha ta'ala witrun. Sudah itu aja dulu malah saling. Masya Allah. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.